Apni khan sob ke good morning. Aji hujur la khobor koi dibo. Poila ase news nakwa ke apni khan sob ke moi aro Yimkhiung TV side pra notun moina laga salam punjai di ase. Etu la moina tu apni aro apna family karne bishi khushi pa laga, bishi success hua laga, bishi blessing hua laga moina hobole dibi koa tu moi la best wishes aro prayer bi rakhi di ase. Apni khan pra bi moi Yimkhiung TV nimite aro moi la family nimite prarthana de yad kuri dibi. Etia news shuru kuri ase. Poila ase, Jakali Dimapur Naga Students Union pra tu hoile kunu time pra olop din age de Dimapur district aro etu laga area etu osor khan laga bosti na hoile cities khan de bishi gorom hua, heat wave, high humidity thakia nimite educational institutions khan logote appeal kurishe summer vacation uthai dibole. Etu ke kunba educational institutions khan pra mani kena uthai dishe koa ase summer vacations tu. Etu khan ke tahan khuji pai na nam uthai di ase. Hoile bi DNSU khan pra tu hoile, kunba khan pra tu hoile, tahan pra directive dia na hoile appeal kura namani kena ase koa ase. Etu pra tu hoile students khan laga safety aro health nimite bishi khatra kuri di ase ena koi ase. Etu nishina extreme temperatures thakia laga bawajud bi kunba khan pra tahan pra koa laga namane ena koi ase. Etu nimite tahan pra tu hoile kun khan pra namani kena summer vacation uthai dia nai. Tahan eneka temperature bishi gorom hoile bi, heat wave thakile bi, humidity bishi high hoile bi class loi kena, judi etu heat pra, gorom hua pra, extreme weather pra kunba manu bemar hoishe, student laga health issues olaishe koile, tahan laga solely accountable hobo ena koa ase. Etu institution laga khang hobo ena koa ase. Tahan pra koa ase, students khan laga safety nimite, bhalai nimite, aro lesson hikibole paribole la hisab de environment banabole, etu tu tahan laga duty, tahan laga responsibility ase koa ase. Etu neglect kura tu hoile serious consequences hobo ena koa ase. Etu laga natija tu bishi bia hobo ena koi ase. Etu nimite DNSU khan pra tu hoile tahan pra olop din age de kuntu appeal kurishe, etu ke reiterate kuri ase. Etu ke sat khara ase ena koa ase, aro koi ase summer vacations tu hoile tu Dimapur aro Dimapur laga osor khan de severe humidity thakia na hoile extreme heat wave gorom thakia etu normalize na hua tak tu students khan laga bhalai nimite, safety nimite summer vacations tu uthai dibi koa ase. Students khan laga jivan ke compromise kuribole, khilibole napare eneka koi ase. DNSU khan pra tu hoile students khan laga bhalai nimite tahan pura necessary action lobo ena koa ase. Union pra tu hoile students khan aro parents khan logote urge kuri ase. Etu moi screen te dikhai ase, screenshot kurina rakhibi, na hoile etu la number tu hoile save kurina rakhibi. DNSU khan pra koa ase, judi kunba educational institutions khan pra tahan laga kotha namani kena school khulishe, college khulishe, aro etu gorom hua pra student tu bishi bia pra bemar hoishe, eneka thakishe koile, student khan pra nohole baba ma khan pra tahan laga education secretary logote contact kuribi koa ase. Number note down kuri lobi, 9863455830. Aro ekbar puri ase, 9863455830. Etu DNSU laga education secretary laga number ase eneka koi ase. Moikhan Nagaland de Hornbill Festival tu hoile bishi dangor ekta ase, hodai sal mane etu moikhan jane ase. Hoile bi etu la bawajud bi moikhan Nagaland de tourist footfall tu hoile ja sal 2023 de North East de second lowest thakishe koa ase. Ja sal 2023 de overall tourist Nagaland de aha tu second lowest thakishe koa ase North East la states majo de. Union Ministry of Tourism pra Lok Sabha de 29 July de report dia la hisab de ase koa ase. Ja sal 2023 de moikhan Nagaland de total 1,04,400 tourist khan ahi kena ase eneka koi ase. Tate 99,700 tu hoile domestic tourist visits thakishe koa ase. Matlab India bhitor de pra, country bhitor de pra hi aha koa ase. Aro 4700 hi foreign tourist visits thakishe eneka koi ase. North East laga states majo de sobse highest tourist footfall hua, matlab bishi tourist aha tu hoile Assam ase koa ase, second de Sikkim aro third de Meghalaya ase ena koa ase. Etu ja sal highest tourist visits kura nohole footfall hua laga koa ase. Arunachal Pradesh te bi bishi ahi kena ase ena koa ase. Etu khan laga next te hoile bi foreign te pra aha kamti thakishe koa ase. Foreign visitors laga mamla te tu hoile moikhan Nagaland fifth highest footfall thakishe koa ase, 4700 tu. Moikhan laga niche te Arunachal Pradesh, Mizoram aro Manipur ase koa ase. Khali tu foreign visitors khan la koa ase. Overall te tu hoile North East te moikhan second lowest thakishe. Kuntu ja 2 hapta majo te NSCN GPRN Kango group khan pra ekta Angami contractor logote threaten dia, death penalty laga threaten dia opor te bishi dangor jhamala hoina ahi ase. Etu piche te Kango group khan ke Angami laga jurisdiction pura te pra non cooperation declare kurishe AYO khan pra. Etu piche te NSCN GPRN Kango pra ja kali ki koishe moi etu bi detail pra koishe. To etia tu NSCN GPRN Kango khan pra tu koishe, etu kuntu Angami laga contractor laga company ase, KKB Ralho koina. Etu laga company nahole etu laga agency pra nahole etu laga contractor pra kiman dusra Nagaland laga districts jaga khan te etia kam kuri ase, etu sob kam tu rukhibi, bon kuri jabi ena koishe. Etu piche te ja kali KU khan pra tu hoile AYO khan aro NSCN GPRN Kango khan logote bhal pra etu la matter tu resolve kuribi, amicably resolve kuribole nimite urge kuri ase. KU khan pra koa ase, etia etu kuntu Angami la contractor laga kam sob tu Nagaland districts dusra jaga te kam kura rukhibi koishe Kango group khan pra. Etu manu pra alag alag Mon district bhitor te aro Nagaland laga alag alag jaga te alag alag infrastructure development projects te kam kuri ase koa ase etu contractor pra tu. To etu pra tu hoile Nagaland laga alag districts aro Mon district te bi effect hobole ase, kam tu nakura hoi jabole ase. KU khan pra tu hoile koa ase, tahan pra poila pra tahan laga jurisdiction bhitor te region te kiman contractors khan kam kuri ase, etu khan sob ke support kurina ahi ase koa ase, aro tahan laga safety, tahan laga suraksha nimite aro alag alag jhamala hua bi tahan involve kurina resolve kuri dina ahi ase enaka koi ase, development kuri dibole, kam kuri dibole nimite. Aro KU khan pra tu hoile koa ase, etia bi tahan laga jurisdiction bhitor te tahan pra kun ke hoile bi protect kuribole tayar ase aro kuribo koa ase, shanti thaki dibole aro development hoi dibole nimite koa ase. Union pra tu hoile koa ase, tahan laga region te development process ke hinder kuribole thakia against ase ena koa ase tahan tu. Etu nishina tu hobole nadibo koa ase. NSCN-K Kango group khan logote bi aro AYO khan logote bi etu laga matter opor te bhal pra resolve kurile bi kotha kurina ena koa ase. Tar mote hoile koa ase, etu laga situation tu hoile aro ekdam bia kurina dusra rasta direction te nalui jabi koa ase. Aro request kuri ase, kun manu hoile bi, group hoile bi, etu nishina ki ki jhamala ola sob tu hoile tribal issue nabanai dibi ena koa ase. Aro KU khan pra tu hoile kun kun laga against te hoile bi morai dibole, nahole etu galat kuri dibole, dukh dibole laga action lobole threaten dia, etu ke tahan condemn kuri ase ena koa ase. Dusra tarika bi ase, ki ki jhamala hua laga resolve kuribole nimite ena koa ase. Aro etu la matter opor te bi bhal pra resolve kuribole, peacefully resolve kuribole nimite bi tahan bi kam kuribole tayar ase enaka koi ase. Ek din age te Nagaland laga Lok Sabha MP, Congress laga MP S Supongmeren Jamir pra Lok Sabha te tai laga poila speech dishe. Tate Naga political issue laga aro alag alag laga opor te tai awaz uthaishe. Hoile bi koa nishina tai pra etu moina shuru pale hi promise kura nishina ENPO la issue tu awaz utha nai. Etu moi apni ke jagale bi koi dishe. Tate tai pra Kohima laga notun airport opor te bi central intervention demand kurishe. Center pra intervene kuribi, etu la opor te kam kuribi ena koishe. Hoile bi etu ke senior Congress leader K Therie pra tu hoile khushi napai na koi ase. Tai pra koi ase, kuntu Supongmeren Jamir pra kotha koishe, etu tai pra hunia nai koi ase. Hoile bi papers te tai kunba comments dikhishe koi ase. Tai pra koi ase, "There is no proposal for Kohima Airport," ena koi ase. Kohima Airport laga eku proposal nai koi ase. "The proposed J2 Airport is CM's pet project in his constituency. He has been running for 21 years in his capacity as CM. If the project is beneficial to the public and viable, the government of India would have implemented." Eneka Therie pra tu hoile koi ase. Therie pra koi ase, Kohima Airport propose kura laga eku nai koi ase. Etu J2 Airport etu hoile CM pra tai laga constituency te anibole, banabole priority bana laga ase ena koi ase. Aro ja 21 years te CM pra koshish kuri ase ena koi ase. To judi etu project tu hoile public nimite bhale thakishe koile aro hobole thakishe koile Government of India khan pra etia tu implement kurina thakibo, nahole di dina thakibo. Hoile bi etu nahoi, etu pra dia nai eneka K Therie pra tu koi ase. To Nagaland Page logote K Therie pra koishe koi ase, S Supongmeren Jamir as a congressman, tai pra etu nishina laga demand kuribole eku durkar thakia nai koi ase. "There is no need for any congressman to make such a demand," ena koi ase. Tai pra koi ase, S Supongmeren Jamir pra ki koi ase parliament te, etu tu tai laga bhabana tai pra koi ase ena nahoi. Hoile bi Naga manu, Nagaland manu para ki bhabi ase, Nagaland manu khan ki ase, North East, specially Congress, etu laga bhabana ke represent kuri ase, etu khan la voice ke represent kuri ase. Etu nimite tai bishi bhal para bhabi sai na kobo lage, ena la dole koi ase. Nagaland School Education and SCERT Advisor Dr. Kekhrielhoulie Yhome para chakale koi ase, mohan Nagaland te 2011 laga census hisab te, etia tu 10 saal over hoise, etu para bishi hobole pari ase. 2011 census hisab te 2,74,000 non-literate persons ase koi ase. Matlab iman 2 lakh para upor manu, etia tu 3 lakh para upor bi hoi thakibo, likhia puria nathaki khan ase koi ase, likhibole puribole najana khan. Etu tu hoile ULLAS laga mela te tai chakale koise koi ase. Tai para koise koi ase, department khan tu hoile alag alag literature boards khan logote kam kuri kena nijor nijor laga language te para textbook khan bi olabole kam kuri ase. Etu la opor te tahan bhabana kuri ase koi ase. Aro Mon aro Kiphire district ke sat sat ULLAS laga program tu hoile panchta aro districts te bi implement kuribo koi ase. Phek, Peren, Tuensang, Zunheboto aro Dimapur during 2024-25 te. Tate target tu 1,44,802 target ase koi ase. Rokozeho Sotyu, Assistant Director, Nodal Adult Education, Nagaland para koise koi ase. Poila phase te Kiphire aro Mon district select kurise ena koi ase. Tate Kiphire district bhitor te 105 bosti ke cover kurise koi ase, 5051 learners thakise koi ase. Mon district te 122 bosti, tate 25,034 learners involve kurise na hoile enroll kurise koi ase. Etu ULLAS laga target tu ki ase koile, SCERT Director KK para koise koi ase. Poila etu tu hoile Adult Education and the New India Literacy Program ena thakise koi ase, NILP. Etu tu hoile centrally sponsored scheme ase koi ase. Sob ke education dibole laga maksad para National Education Policy, NEP 2020 laga recommendations hisab te etu la scheme para likhia pura nathaki khan, likhibole puribole najana khan sob ke bi India te likhia pura jani dibole etu laga maksad para center para sponsor kura la scheme ekta, program ekta ase koi ase. To etu la scheme la target tu hoile 15 years para opor manu khan kun khan likhia pura nai, likhibole puribole najane, nahoile school te para olai jaise, school napurina adha te para chari jaise, etu khan ke educate kuri dibole nimite ase koi ase. Etia moikhan Nagaland laga literacy rate tu hoile 79.55% ase ena koi ase. Etu simple asan para moikhan bujibole thake tu 100% te 79.55% hoile likhia pura thaka khan jana khan ase enaka koi ase. Framework Agreement, FA, kuntu 3rd August 2015 te NSCN IM aro Government of India tahan majo te sign kurise. Etu laga 9th anniversary chele hi ahi ase. Ek din piche te ase. Etu age te NSCN IM khan para chakale koi ase. Kuntu FA Government of India aro tahan majo te sign kurise. Etu para tu hoile Government of India para Nagalim ke as a sovereign state recognize kura la confirm kura laga ase ena koi ase. Sovereign state, sovereignty matlab tu hoile Naga manu tu nijor ekla rule kuribole takat thakia. Nahole nijor ekla rule kuribole kun para bi influence na kurna nijor ekla thakibole paria etu koi ase. To etu Nagalim tu hoile sovereign state ase koina Government of India para recognize kura ke aro bi re-recognize kura laga ase, FA sign kura para tu koi ase. Aro tahan para tu hoile koi ase, etu FA para tu hoile Nagalim laga national flag aro constitution ke bi acknowledge kuri ase koi ase. Nahole recognize kuri ase ena koi ase. Etu nimite ki ki hobi nahobi Nagalim laga national flag aro constitution laga opor te khara kuribo. Nahole etu ki mangi ase, etu hisab te jabo koi ase. To the last man standing, come what may, ena koi ase. NSCN IM khan para tu hoile Nagas khan logote, Naga manu logote FA opor te biswas thakibole aro full support kuribole nimite koi ase. Aro tahan para koi ase, etu nijor laga goals aro identity laga opor te confident thakibole, sapha thakibole durkar ase ena koi ase. Moikhan doubt, confusion thakina failure hua laga buli tu hoile nijor laga goals, identity laga opor te sapha thakina confident thakibole durkar ase enaka koi ase. Aro NSCN IM khan para tu hoile koi ase, etu Naga nationhood tu hoile sob Naga manu para munjur kurina decide kura laga, sob Naga manu khan laga munjur ase ena koi ase. Aro poila para Naga manu khan para dusra laga country laga part hobole monjur thakia nai koa ase. Aro dusra country para invasion kuribole kosis kura, dusra country para control lobole kosis kura, etu ke bi resist kurina ahishe koa ase. Yate tahan para ekta quote likhi ase, "Nagas stood on their solid ground that Nagas are not Indian or Burmese, as the case may be. This has cost us heavily in terms of blood, tears, sweat. It is our pride and honor to be who and what we are. We cling on to our heritage no matter what. This is our glory. This is our legacy." Ena koa ase. Tahan para koa ase, Naga manu khan tu hoile poila para nijor ki maksad ase, ki etia Government of India lote roi mangi ase, etu laga upor te khara kurina ahi ase ena koa ase. Aro Naga manu khan para India bi nahoi, aro Burma manu bi nahoi koina ahi ase ena koa ase. Etu para Naga manu khan etu laga consequences, etu laga natija tu hoile Naga manu khan la bishi khun phelaishe, aro gandia laga nahole etu busina phela laga ase. Etu nishina hoishe. Etu nimite moikhan ki ase, kun ase, etu la opor te moikhan bishi garv mehsus hobole lagi ase aro garv mehsus kuri ase ena koa ase. Aro ki laga halat bi hobi, kineka bi hobi, moikhan laga heritage ke saath moikhan khara kuribo. Aro etu laga journey te moikhan continue kuribo eneka koi ase. Etu moikhan la glory ase, etu moikhan la legacy ase eneka koi ase. Kuntu Nagaland laga government para, Nagaland laga governor para olop din age te announce kurishe, order dishe ki Nagaland te aji 1st August para loikena single use plastic bags khan aro water nahole soft drinks laga bottles khan 1 liter para niche laga etu completely ban kuri dibole nimite koishe. Etu la opor te chakali Kohima te ekta crucial meeting loishe koa ase. Etu piche te dealers, stockists aro sellers khan logote poila para banai na rakhia, poila para order kurina thakia nahole taila stock te thakia, etu sapha kuri dibole homoi dishe eneka koi ase. To olop din age te koa nishina business kura khan para tu hoile concern mon jinda la koishe. Etia already thakia tu tahan kina kuribo? Order dina rakhia hobi, nahole dukan te rakhia, stock te rakhia tu kina kuribo? Phelai dibo koile bi napare. Etu nimite etu la opor te tahan mon jinda laga koa, etu ke mani kena tahan olop homoi buffer time dishe ena koa ase. Hoile bi etu ke saath saath concerns khan bi raise kurishe koa ase. Machi bi kamra tu maika de para hi te, plastic de para hi. To etu kina kuribo? Etu la opor te bi hudishe koa ase. Aro ekta bishi interesting concern tu hoile, liquor khan tu hoile, nisha pani khan tu plastic bottles te para bi ahe. To Nagaland te NLTP Act laga babuji bi koa nishina nisha pani thama thama ase. To etu khan bi plastic bottle te para bi ahe ase. Etu khan la opor te bi kina kuribo? Etu khan la opor te bi kotha uthi kurishe nahole awaz uthaishe koa ase. Wokha district te khali ekta hi college ase koa ase, Mount D College. To Wokha district bhitor laga students khan tu hoile khali etu la college ke rely kure koa ase. Khali ekta hi government college thakia. Town center para olop dur hi ase koa ase, hoile bi etu la babuji bi alag alag problem face kuri ase koa ase. Tinta circular roads ase koa ase, etu college ke connect kura laga. Hoile bi rasta bishi choto, nahole etu rasta bia aro nala khan thik thak nathakia laga ase ena koa ase. Mount D College laga principal Dr. B King para koishe koa ase. Tai para ja sal tahan la local MLA logote rasta bia hua laga connectivity la opor te tu hoile koishe koa ase. To tahan la MLA para assurance dishe koa ase, biswas dilaishe koa ase. Etu nimite jaldi hi kam kuri dibo koina etu laga matter opor te tu tai biswas kuri ase koa ase. Hoile bi road connectivity para alawa college tu hoile etia basic amenities bi lagi ase koa ase. Dr. King para koishe koa ase, tahan students khan nimite bi aro faculty nimite bi proper toilet facilities khan bi kamjor ase koa ase, nahole thik nai ena koa ase. Aro ja ek saal nishina para pani laga supply bi thik nai koa ase. Etu nimite institutions khan tu hoile rain water harvesting ke hi rely kuri ase koa ase. Additionally, staff quarters khan bi short ase nahole kamjor ase koa ase. Etu nimite staff khan, faculty khan bi rented accommodation lobole lagi ase koa ase. Aro etia college tu hoile NEP 2020 laga hisab te 4 year undergraduate program tu hoile implement kuribole lagi ase. To etu nimite college tu hoile aro bishi classrooms lagi ase koa ase, bishi students khan ke accommodate kuribole paribole nimite. Principal para koishe koa ase, 2023 la enrollment tu hoile 250 ase enaka koi ase. Hoile bi etu saal aro increase hobole pari ase koa ase. Admission tu etia bi open ase koa ase. Class 12 khan compartmental aro improvement examination thale khan pass hoina aha khan nimite. Tar para koishe koa ase, taila college tu hoile indoor stadium ke hi rely kure ena koa ase. Etu nimite dangor gatherings khan tu hoile host kuribole bi napare koa ase. 2023 te All Nagaland College Students Union Conference host kura time te bi space komti thaka nimite bishi delegates khan ke accommodate kuribole pare nai koa ase. Etu Maun TA College tu hoile 1974 te establish kura la ase koa ase, bana laga ase koa ase. 30 nishina faculty members khan ase koa ase, 10 jon PhD holders khan pra mili kena. Etu college tu hoile etu sal last phale Golden Jubilee celebrate kuribole ase koa ase. Etu nimite basic amenities including road connectivity lagi ase ena koi ase. Ja ek sal opor para Manipur te jhamela hua tu moikhan sob manu para jani ase, aro Manipur la opor te khobor bia hi huni na ahi ase ja ek sal opor para. Aro Manipur Chief Minister N Biren Singh, Manipur Chief Minister government la opor te bi bia bia hi huni na ahi ase. Hoile bi Manipur laga Chief Minister na hoile tai laga government para, Manipur laga government para sports boost kuribole nimite alag alag initiative lua tu hoile poila para bhal khobor huni na ahi ase, aro bi ekta bhal khobor huni bole pari ase. Etu tu hoile dusra state manu khan kinika government para sports ke boost kuribole nimite kam kure, develop kuribole nimite etu koi di ase. Jakali Manipur laga Chief Minister N Biren Singh para tala state budget 2024-25 announce kura time te Manipur laga sports development nimite rupees 98 crore allocate kuri dishe koa ase. Etu tu hoile Manipur laga sports scene ke elevate kuribole nimite aro athletes khan, sports persons khan ke opportunities khan dibole nimite aro state sporting excellence ke promote kuribole nimite ase koa ase. Etu allocation kura laga fund laga key initiatives tu hoile Sports Persons Livelihood Guarantee Scheme koina kuntu para retired athletes khan ke 4 crore tak poisa dibo koa ase, modot dibo koa ase, retired hua khan sports persons khan ke. Additionally, quality coaching nimite bi funds khan tu allocate kurina ase koa ase, including the hiring of foreign coaches ena koa ase. Matlab, foreigners khan ke hoile bi coach khan ke hire kuribole bi poisa allocate kurina ase koa ase, quality coaching nimite, aro indigenous arts, games, football clubs ke support kuribole nimite. Etu para alawa alag alag etu sports development laga alag alag initiative lobole aro alag alag bhabana de para tahan funds alag alag allocate kura laga khobor hunibole pari ase. Etu nishina initiative loa para hi Manipur tu hoile North East la states majo te etu national level te hoile bi kiman popular ase moikhan sob manu jane ase alag alag sports te. Jakali Tripura te para choi jun Bangladeshi laga maiki khan ke thurishe koa ase. Tripura laga Agartala airport te etu khan choi jun tu hoile suspect hua nimite thurishe koa ase. Etu piche te huda hudi kurishe koa ase. Dusra state te dusra jaga te jabole kuri thaki kena ase eneka koi ase. Hoile bi tahan ki waja ki nimite ahina ase etu janibo parna investigation loi ase koa ase. Aji phujor laga khobor iman ta thaishe. Moi apni yate laga episode log kuribo. Aji din te apni nijor nijor kam te janam te bishi hushar kuribi. Aji apni din tu bishi bhal para jai dibole moi la best wishes aro prayer bi rakhi di ase.